berlubang. Hah, roboh. Ayam, awas ayam, nanti kamu bisa jatuh. Aduh, gimana kita nyebrang? Ah, pakai Lego ini. Wah, ada jembatan Lego. Ayo kita lewat. Wah, apa itu? Pesawat luar angkasa. Hah, ditembak. Hah, jatuh. Wah, tolong, tolong, tolong. Hah, kok aku terapung-apung? Itu ada yang perang tuh di luar angkasa. Wah, jatuh lagi nih. Hah, akhirnya di planet apa ini? Planet bumi bukan? Oh.